Быйыл от тиийбэтэ кыаһалаан ханан да сылгыга мөлтөх кыстык буолла. Дьол иһин сылгыһыттар биир өрөбүлэ суох күннэтэ үлэ үһэгэр сылдьаллар. Сыана үрдээһинэ, от аанньа үүмэтэ онто да суох үгүс кыһалҕалаах дьоҥҥо улахан охсууну оҥорор. Ол да буоллар, өбүгэ саҕаттан кэлбит дьарыкпыт салгыы сайдарыгар туруулаһаллар, кэнчээри ыччакка тиэрдэр соругу туруоруналлар. Салгыы Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит оҥорбут сюжеттарын көрүөҕүҥ. Таатта улууһугар күн бүгүн 17 752 ынах сүөһү, ол иһигэр 5964 ыанар ынах уонна 14 228 сылгы кыстыгы туораан эрэр. Ааспыт сайын кураан уонна ойуур баһаара туран оттооһун урукку сылларга тэҥнээтэххэ соччото суох көрдөрүүлэммитэ биллэр. Отунан хааччыллыы дьыл хайдаҕыттан эмиэ улахан тутулуктаах. Дьылбыт уһаан хаалбыта, күһүммүт инньэ оппут эмиэ аппааһы аччаан билигин бу чугас улуустартан эмиэ оттуу уордаһаммыт тастара сылдьабыт. Ону таһынан билигин гранулированный аҕалтардыбыт. Пока биир вагону, билигин икки вагону хагастаан олоробут. Барнаултан прямой рейсинэн аҕалтарабыт. Ата билигин буллаҕына оппут хаалбыта 14 360 тонна астаататтаах олоробут. Ону таһынан бу тухпутугар чугас улуустартан булбут отторбутугар билигин Минсельхозка заявка ыытан от тиэтигэр үлэтигэр. Ытык Күөлтэн биир көс кэриҥэ тэйиччи сытар аатырбыт сураҕырбыт улуу бөҕөстөр Модьукаан уонна Тиһикээн олоро сылдьыбыт Табыйыка алааһыгар Николай Слепцов алтыс сылын сылгы иитэр. Сыспай сиэллээҕи иитиинэн дьарыгыр диэн кырдьаҕас сылгыһыттар сүбэлэрин ылыммытын билигин кэлэн кэмсиммэт. Төһө да ыарахаттары көрүстэр өбүгэ саҕаттан кэлбит дьарыкпытын салҕыы сайыннарар баҕалаах. Оттуурга уматык, техника сыанатын үрдээһинэ уонна кыстыгы этэҥҥэ туруурга сылгы хаһыыта суоҕа улахан күчүмэҕэйдэри үөскэтэр диэн санаатын үллэстэр. От үүнүүтэ мөлтөх. Бааспыт сайын буллаадьа. Инньэ ата миэхэ да кыстыгы туруотум баар. Үчүгэй. Бэйэм хайын тиэхиньикэ ылламмын оттооммун үчүгэй. А так бурдугум була хата Чымнаайыга биир бурдук үүнэрэ киилээх буламмын Хаабын Дмитрий киниттэн ылабын сыл иккис сылым буолла ылбытым. Инньэ онтон хааччынабын бурдукпун. Онтон бу кэнники Аммалаттан эбии ыллым. Өттөөн суох, өттөөн баар буолара эбитэ буоллар. Инньэ төлө сылга хаһыыта суох. Өттөөн боппуруоһун хайдары быһаараллара буоллар. Саамай туох боппуруоспут онно сытар. Биһиэхэ аһыгыһыттарга холоро өттөөһүн боппуруоһа. Та сүүһүгэ да үчүгэй буолуо этэ буоллар. Сылгыларын көрөрүгэр, оттууругар, мастыырыгар үрдүттэн буоларын туһугар биир бастакынан үүтээн туттубут. Аныгы кэмсиэринэн тас өттө акватексынан кырааскаламмыт, стеклопакет түннүктэр олордуллубуттар. Бу емкоска хаһааммыт мууһун сааскыттан саҕалаан туттар эбит. Маныаха үүтээн иһигэр крантан сүүрдэн ылар гына оҥорбута олус табыгастааҕын бэлиэтиир. Киһи күүстээх үлэ кэнниттэн маннык сырдык, ыраас дьиэҕэ сынньанара үчүгэй бөҕө буоллаҕа. Билигин барыта оҕолорбор диэн була. Оҕолорбор хаалар туох була. Мин кэннибиттэн. Ата билигин бу үүтээммин хыйабай оттуом. Сиэннэрбэр диэммин хырылыы сиэригин оҥороһорубун да. Сиэннэр кэлиэхтээхтэр. Ата билин өссө айыҥы дьиэ диэн оҥостуом. Манна билин айын оттуу кэллэххэ бара кэллэххэ баппаппыт. Көрдөххө улахан курдук даҕаны киирдэххэ ээ бара кэллэххэ баппаппын манна. Сылгынан сүүһүнэн дьарыгырар дьоҥҥо от билигин кыһыл көмүскэ тэҥнээх. Аны сайын хайдах да тутуу былдьаһан кыстыыр оту булунар күүстээх сорук турар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров күнтэн күн Таатта.